u Solunskome frontu i sve one koji položiše kroz svoj za život, za vjeru i otadžbinu i sotvori njima svima vječane spomene. Uvaženi predstavnici vlasti, gradske vođe naše opštine, predsjednice skupštine, potpredsjednice opštine i svi drugi uvaženi braćo i sestre, hrišćanske. Dobio sam blagoslov da kažem neku riječ od našeg oca Makarija, pa sa blagoslovom sve činiti čovjek ne može pogriješiti. Vjekovima unazad, a mi smo ovdje pročitali molitvu, ovaj divni dan koji slavi, kako sam kaže, praznik jedinstva, slobode i zastave. Prvi put da naš narod naglašava posljednjih godina upravo te tri vrlo važne stvari: slobodu, jedinstvo i zastavu, identitet roda našega. I zaista ovo poseban dan. Sjetimo se cara Konstantina, kome se javio sam Hristos i rekao mu da na zastavama u borbi protiv nezabožaca stavi krst, znamenje pobjede, simbol vaskrsenja i znamenja vjere naše svete, vjere pravoslavne. Sjetimo se svetoga Rafaila Banatskoga, koji je u pohod na Turke stavio na zastave lik svetoga Save i zbog tog srpskoga junaštva i podviga bi spaljen najveći sin roda našega, sveti Sava na Vračaru. Sjetimo se znamenja i zastave Karađorđa, Miloša Obrenovića, svetoga Petra Cetinskoga, ona zastava koja se čuva sa boja na Grahovcu u muzeju u Nikšiću, i mnoge druge znamenite zastave koje nisu smjele ni po koju cijenu da padnu u ruke neprijatelja. A ta cijena, ne rijetko, bio je sam život. Zašto život? Zato što u taj naš život upravo je satkano, utemeljeno ove tri vrijednosti: sloboda i krst časni, po svaku cijenu. Sjetimo se solunskih boraca, bitke na Kajmakčalanu, sjetimo se našeg svetoga cara Lazara, njegovog izbora za carstvo nebesko. Cijela naša istorija je bila protkana upravo sa tim da se opredelimo kome carstvu ćemo se privoljeti, da se opredelimo koju zastavu ćemo nositi na čelo naših bitaka. I imperativ, prije svega, iznad svega, zlatna sloboda, utemeljena u vjeri pravoslavnom, u svjetlom Hristovom vaskrsenju. Ne biva ni danas, niti će ikada biti do kraja i vijeka svijeta za prave ljude, za ljude koji su odani svome rodu, koji su odani svojoj svetoj vjeri, koji su odani i spremni život da daju za svoju otadžbinu. Ne biva i neće biti da nema upravo ta tri imperativa: sloboda, jedinstvo i zastava. Mi smo svjedoci posljednjih decenija kako je bilo unižena i ponižena upravo ta zastava, naša trobojka sveta i svjetla. Pa su komunisti mijenjali i promijenili, na kraju negirali i negiraju dan danas. Pa su skinuli i onaj zavetnu kapelu Njegošovu sa zastave ovdje u Crnoj Gori, sa naše trobojke.
Bio sam u Americi, sećam se kad dođe njihov 4. jul, nacionalni praznik, svaki dostojanstveni, pošteni Amerikanac iznese na svoju terasu američku zastavu, stavi je u kola svoja, stavi je na bilo koji način da pokaže ko je i šta je. I ne samo Amerikanci, to sam vidio u Italiji, to sam vidio u Francuskoj. Do juče većina evropskih naroda se kitila i hvalila svojim znamenjima, zato što je u tu zastavu utkana cjelokupna istorija roda njihovoga i roda našega. Nije slučajno da je naš sveti mitropolit pominjao u našim litijama da smo se mi oslobodili, više straha nema, Hristos je sa nama, da hodimo ponosno i prkosno, a na čelu, sjetite se šta je bilo na čelu, barjak i krst i trobojka naša. Nikoga nismo omalovažavali, nikome nismo smetali, a bili smo ponosni, bili smo srećni i zadovoljni, jer smo osjećali blagoslov Božji, osjećali smo da su naši preci bili zadovoljni. Oni koji su trčali preko stare Srbije, kroz današnju Makedoniju, da se vrate domu svome, nisu štedili ni svoje mlade živote, nisu štedili ništa da oslobode svoje zemlje, svoje domove, svoja ognjišta, da se vrate svojim majkama, svojim sestrama, svojim suprugama, djeci svojoj. Ima li išta važnije od toga? Ima li išta ljepše nego biti čovjek sa tim prizivom, sa tim pozivom? I neka bi dao Bog, nije nas ovdje puno, ali smo odabrani. Nije nas puno i ne treba puno da bude tamo gdje je sabor, tamo gdje je crkva, na ovom svetom mjestu, u ovom svetom manastiru, gdje se služe liturgije, gdje se poje ime Hristovo, gdje se slavi Gospod, gdje se pominju imena svih ratova i često kažemo i one za koje nema ko Bogu da se moli, i one znane i neznane, sve neka Gospod pomene, sve neka Gospod blagoslovi, a nama da vrati pamćenje, da vrati dostojanstvo, da vrati osjećaj da smo djeca Božja, svetosavska, da smo ljudi Božji, da smo Srbi na svojoj zemlji. Pa neka bi dao Bog da ponosno hodimo i u Jasenovac, u to sveto mjesto, u to najljepše mjesto na svijetu, najblagoslovenije mjesto na svijetu, kao što hodimo na Svetu Goru u Jerusalim, da tako hodimo i u naš mučenički Jasenovac. Da ne zaboravimo naše žrtve. Ako zaboravimo, Bog će nas zaboraviti. A nama je naš sveti mitropolit vratio pamćenje, vratio nam dostojanstvo, usadio nam i vratio nam kuraž, usadio nam i vratio nam odnos prema crkvi, da znamo šta je pravoslavlje, da znamo šta je krst, šta je sloboda zlatna, šta je jedinstvo, u čemu je jedinstvo. Sa Hristom sve, bez Hrista ništa. Ovdje su narodni prvaci, na njima je odgovornost, na njima je da budu ono zašto ih je narod izabrao, a Bog blagoslovio, da budu dostojanstveni. Nema rata fizičkog, ne pada krv, Bogu hvala, nije prolivena bratska krv, Bogu hvala i Svetom Vasiliju i Svetom Petru. Ali sa druge strane, ovaj rat je perfidniji, živimo u svijetu krize, u svijetu duhovne krize koja je rodila svaku drugu krizu. Vratimo se Bogu, vratimo se sebi, vratimo se svojim precima i sve u slavu roda našega, sve u slavu otadžbine naše, sve u slavu naših zemalja, sve u slavu ovih divi junaka srpskih. Ovdje je moj predak Stijepo Zec, Grbljanin, moja majka je od Zečeva i ponosno stoji na ovom mjestu i nadam se u Boga da je njemu drago da ja neku riječ kažem ovdje u ime našega bratstva i sestrinstva vama. Neka bi dao Bog da stojimo uspravno, ponosno, radosni i srećni, da ovaj dan sljedeće godine obilježimo u većem broju, da smo svjesni i da znamo da je ovaj dan blagosloven, da je naša Trobojka srpska blagoslovena, da je naš rod blagosloven, da je ova naša Crna Gora sveta i blagoslovena u svetima svojima, kao što govori naš mitropolit, ova naša Boka da bude blagoslovena, ovaj Kecik Novi da bude blagosloven, svi žitelji ovoga grada, svi žitelji Crne Gore i naših zemalja i svi ljudi dobre volje u vaskoliko svijetu, da prestane mir u Ukrajini, da pobjedi pravda, da pobjedi zakon, da pobjedi
Ona vjera koju je nosio i naš Aleksandar Nevski i sveti knez Vladimir u Svetom Kijevu, a ovdje na ovim našim zemljama da ostane da se Bogu molimo, da se radujemo u jedinstvu, u slobodi ispod ove svete srpske trobojke. Neka bi dao Bog vama blagoslova i napretka, svakog dobra i izobilja, a svima onima koji su živote dali za vjeru i za otačanstvo, za krst zlatni, pokoj duše i vječna im pamjat i slava im. Blagoslov Bože. Amen. Poštovani prijatelji, časni oci, oče Makarije, oče Nikola, zadovoljstvo da se zahvalimo ovako divnim rečima o ovom velikom danu. Braćo i sestre, predstavnici medija, zadovoljstvo mi je da vas sve pozdravim u ime Republike Srbije, u ime Generalnog konzulata Republike Srbije u Herceg Novom i u svoje lično ime, da na današnji dan kada se obeležava dan srpskog jedinstva, zastave i slobode, podsjetimo se na sve one naše pretke i heroje koji su za ovu našu trobojku, za ovu crvenu boju na ovoj trobojci položili svoje živote. Kada je kralj Petar I Karađorđević negde u julu 1911. godine podelio 51 pukovsku zastavu, ni slutio nije ni on, ni srpska vojska da će, prolazeći kroz silne ratove i velike bitke u Balkanskom ratu i u Prvom svjetskom ratu, sve one opstati. Barjaktari su ginuli, drugi su ih zamjenjivali, srpski narod dao je mnogo barjaktara, ali su zastave iz tih ratova sve do jedne ostale sačuvane. Kada je 1914. godine Srbija bila sa svih strana okružena neprijateljskim velikim snagama, prvi put u istoriji čovečanstva i tada i kasnije desilo se da jedna država morala da se preseli sa svoje teritorije. Kada govorim o Srbiji, ne govorim o današnjoj Srbiji, govorim o Srbiji u onom trenutku i na nekim drugim prostorima. Kralj, vlada, ministri, vojska i skoro veći deo stanovništva morao je da ostavi Srbiju i Srbija se preko Albanije preselila u Grčku, gde je nakon toga savezničke trupe brodovima prebacili u Krfak, gde se izvesno vreme, skoro 2 godine, srpska vojska oporavljala. Negde oko 1916. godine deo srpske vojske je prebačen u Solun, na linije Solunskog fronta, gde je pripreman za zadnji udarac neprijateljskim silama, predvođen saveznicima, trupama Francuskom i Britanijom. Negde jedan časopis britanski zapisao da ceo svet se seća Francuza 15. septembra 1918. godine, ali da je srce sveta u Srbiju i tadašnju srpsku vojsku. Srbija je izgubila tada preko 26% stanovništva. I to je najveći broj i cifra stradanja svih naroda u Prvom svjetskom ratu. Srpski vojnik je čekao danima, praktično 2 godine, da se oporavi
i da krene da oslobodi svoju majku, svoju otadžbinu, svoju zemlju Srbiju. Pevao je pesme, te pesme su učili i britanski, i engleski i francuski vojnici, pevao je Tamo daleko i druge pesme koje su naučili i pripadnici savezničkih jedinica. Komandant tih jedinica, francuski general Franche Depre, zapisao je da je to srpski seljak koji je bio primoran da uzme pušku i ratuje za svoju otadžbinu. Taj srpski seljak, njih 62.000, vratilo se u Srbiju. Za 15 dana su od Soluna stigli za 7 dana do Vardara, a kasnije do Beograda, oslobodili Beograd, čime je napravljen uvod u kapitulaciju Nemačke i njenih saveznika. 11. novembra, zbog poraza na svim frontovima, Nemačka je potpisala primjer u Prvom svjetskom ratu i nemački car je izjavio da je Nemačka i saveznici kapitulirali zahvaljujući ulozi prvenstveno srpskog vojnika, njih samo 62, ali ogromne 62.000 vojnika. Danas se sjećamo svih stradalih u svim ratovima. Danas se zaklinjemo u budućnost da ćemo našem rodu ostaviti trobojku, našim potomcima ostaviti veru u budućnost, nadu, sačuvali smo im kulturu, vera nam je bez greške, tradiciju, običaje, književnost i jezik koji su negovali Ivo Andrić, Meša Selimović, Miloš Crnjanski, Emir Kusturica i mnogi drugi. Na nama je da ovu trobojku čuvamo, da sećamo se jedinstva i da u teškim danima i danima izazovima ne zaboravimo da u 21. veku ono što je dozvoljeno svim narodima, samo pripadnicima srpskog naroda na Kosovu i Metohiji nije dozvoljeno i da naš deo naroda živi u getu i da to nikada ne zaboravimo. Ja vam se još jednom svima, organizatorima, posebno zahvaljujem, svim srpskim udruženjima, Matici Boke, Polu srpskih sestara, Srpskom Sokolu, Karađorđu, Obiliću, Prosveti, Riznici starih umetnosti i veština na današnjem događaju i na prisustvovanom događaju. Molim sve pripadnike srpskog roda da na današnji dan svake godine istaknu trobojku na svoje kuće, na svoje ostrve. Gde god da žive u svijetu, da ste živi i zdravi. Hvala. Gospodine konzul Republike Srbije u Herceg Novom, predsjedniče Skupštine, časni oci, braće i sestre. Danas je dan kada je počeo proboj Solunskog fronta. Za nas u Matici Boke taj dan je dan kada se sjećamo svih dobrovoljaca sa prostora Boke Kotorske koji su učestvovali u Balkanskim i Prvom svjetskom ratu. Taj broj u odnosu na broj stanovništva u to vrijeme nije zanemariv. Po zvaničnim podacima do kojih je došao dr. Milan Gulić iz Instituta za istoriju Republike Srbije, to je preko 1200. Nezvanično mislimo da je taj broj mnogo veći, jer dobrovoljci su se javljali i iz Južne i Sjeverne Amerike. Dio dobrovoljaca je napustio Austro-Ugarsku vojsku koja je bio prisilno mobilisan i u prvom kontaktu sa srpskom vojskom prešao kod svojih sunaroda. Nije to samo bilo Srbi, to su bili svi južni Sloveni koji su bili u prilici da to urade, uključujući i Čehe i Slovake koji su se pridružili srpskoj vojsci. Probijanjem Solunskog fronta otpočeo je, da kažemo, kraj Prvog svjetskog rata. Probijanje tog južnog fronta za Njemačku i Austro-Ugarsku bio je početak kraja njihovih nada da će uspjeti da prodru na istok i da se okruže saveznicima sa druge strane. Kažem još jednom, za nas u Matici ovaj dan je vrlo značajan, jer želimo da svake godine podsjetimo se tih naših junaka sa ovih prostora koji su svjesno i dobrovoljno pošli da brane svoj narod i svoj rod. Zahvaljujem se i pozvao bih predsjednika Skupštine. Gospodin Rogović, Konzul Republike Srbije u Herceg Novome. Danas smo se ponovo okupili, kao i prošle godine, da obilježimo značajan dan za srpski narod. Za sve Srbe, bez obzira gdje žive. Danas je započeo proboj Solunskog fronta, ali hajde da se malo podsjetimo šta je prethodilo proboju Solunskog fronta. Cer Kolubar. Kad je čitava Evropa bila sigurna da će Austro-Ugarska monarhija
podržana prije svega tada kajzerskom Njemačkom, brzo savladati otpor srpske vojske na Balkanu, mnogi su se iznenadili. Junačke vojvode srpske vojske pružili su otpor, spartanski otpor. Srbija nije pala ni na Ceru, ni na Kolubari. Srpski seljak, o kome smo mnogo čitali, a o kome možemo dosta i da saznamo, na primjeru knjizi o Milutinu, još jedanput je pobjedio onoga koji je mnogo jači od njega. Onoga koji je oružjem nadmoćan. Onoga koji je imao svu političku podršku. I još jedna stvar treba da nam bude svima na umu. Tada je ponovo brat na brata jurišao. Jer preko Drine tada su bila naša braća. Druge vjere, ali ponovo nama bliska. I u takvom sudaru Srbin seljak, ali također Srbin intelektualac. Jer ta se čitava Srbija digla na noge. Svi su branili svoja ognjišta. Ne samo oni koji su živjeli u Srbiji, nego kao što smo mogli da čujemo i u prethodnim govorima, i brojni srpski dobrovoljci iz svih srpskih zemalja, iz prekookeanskih zemalja. Svi su oni ostavili svoje živote i došli su da brane Srbiju. Došli su da brane ono sveto, ko što je rekao otac Nikola, krst časni, slobodu zlatnu. Mnogi oko njih su se predali, odmah su pohrlili u zagrljaj tada jakim silama osovine. Ali Srbin ni tada nije posustao kao što neće ni kasnije. Mi moramo da čuvamo spomen na sve naše pretke, na one koji su nam omogućili danas da živimo u slobodi. Ali danas smo svjedoci da se iznova moramo boriti za tu slobodu. I ja vjerujem iz godine u godinu da će još veći broj ljudi biti ovdje. Jer danas se ne slavi samo u Herceg Novome, slavi se i u drugim gradovima. Centralna svečanost je u Bjeljini. Tamo je srpski politički vrh, srpska politička elita. Ovo je praznik koji okuplja nas, bez obzira na političku pripadnost, bez obzira na ideološka uvjerenja. Svi smo zajedno, jer mora se cijeniti ono što nam je zajedničko. Mi možemo da imamo različite poglede na neke stvari, ali pripadamo jednoj jedinstvenoj kulturi. Moramo se okupljati ispod naše zastave. Pritom, mi ne ugrožavamo nikoga, ali čuvamo ono naše. Odavde šaljemo svi zajedno poruke ljubavi, poruke razumijevanja za naše komšije, koji nisu iste etničke pripadnosti kao mi, ali žive s nama. Mi svi njih uvažavamo, ali naravno očekujemo i od njih da priznaju i da nam kažu da možemo mi biti ono što smo. Još jedanput da ponovim, mi znamo da smo Srbi. Mi znamo da pripadamo srpskom kulturnom identitetu, da smo dio jedinstvenog kulturnog srpskog prostora, time ne ugrožavajući nikoga, ali želimo da i doprinesemo razvoju naše nacije, jer vjerujemo da Herceg Novi i Boka uvijek su tu bili za srpstvo, za Srbiju i naredne generacije pružit će veliki doprinos. Ja sam uvjeren u to. Još jedanput bih iskoristio priliku da zahvalim prije svega ocu Makariju, ocu Obrenu, našem časnom sveštenstvu što su danas organizovali ovakav jedan događaj, svim nevladinim organizacijama koji su danas ovdje s nama. I što smo pokazali da poštujemo naše pretke, da poštujemo one koji su odnijeli veliku pobjedu u Prvom svjetskom ratu, koji ne samo da su oslobodili Srbiju i srpske zemlje, nego su oslobodili i druge južnoslovenske zemlje. Jer srpska vojska je ta koja je sačuvala Dalmaciju. Jer da nije bilo srpske vojske, pitanje gdje bi danas bila Dalmacija. Srpska vojska je ta koja je čuvala granice današnje Slovenije. Oni su, naši preci, podnijeli veliku žrtvu i omogućili danas da imamo ovoliki broj država na prostoru bivše Jugoslavije. Oni nisu bili sebični, oni nisu samo razmišljali o srpskim nacionalnim interesima, bili su spremni i da pomognu svojoj južnoslovenskoj braći. Još jedanput, hvala svima i naredne godine da se okupimo još većem broju. Onda